Gean de striid oan, al is it miskien ek mei it ferkearde wapen. It wie ier yn 'e maitiid, op 'e Hijumer iisbaan, ein jierren 70. Op in trainingsjûn fan 'e kuorbalklup mei nocht en wille. It wetter wie noch mar amper fan 'e baan ôf. It fjild wie der noch sompich fan. Mar de kompetysje wie los, dat der moast traind wurde. Al makken de propskuon raar wurk yn 'e sjedde. Om 'e kuorren roek it nei blabze. De swarte drek foel yn it ljocht fan 'e lampen net sa op. Mar sa'n jûn wie it, dat Jan Hondert, dy't it mier hie oan 'e kuorbalklup, omdat dy it fjild, syn fjildsje, sa't er it op 'e dyk en yn 'e kroech mei fermoanjende wiisfinger faak neamde, hy siet ek yn 'e sportterreinkommisje, ferrinnewearre, sadat de keatsers der yn de simmer lêst fan hawwe soenen. Sa'n jûn dus doek er út it tsjuster wei op tusken de trainingspakken om 'e koer mei in sêge. Hy wie poer, dat koenen wy wol sjen. Mâlbearend rûn er nei in kuorbalpeal en begûn te sêgjen. Ferbjustere stienen wy der allegear nei te sjen, besochten net om him te kearen. It wie in izeren peal en Jan Hondert kaam mei syn houtsêge dêr net trochhinne. Mar in jier as wat letter hie de kuorbalklup in nij fjild en hoegden de keatsers net mear om swarte plakken hinne te keatsen. En wie dat no Jan Hondert syn fertsjinste? We hienen de tiid mei, jawis. We moatte striid oangean, al is it ek mei it ferkearde wapen, as it fjild ferrinnewearre wurdt. Mar miskien helpt it it measte dat men de tiid mei hat.